Kumkum Chetri, Lorlangso arong amekar Sangkal Chetri lapen Damayanti Devi atum asopi. Alangli model apirthe along kengkam chejordunsi amethang api apo hamphang longri aphan birta keme vanlo. Karbi Anglong Taralangso along kapado Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society pen Miss Kids Karbi Anglong 2023 kachepate along Miss Popular anong-e kelong arni pen model apirthe along kengkam kachejor ingtonte pinlo. Ning keding lapen kabor-i ajoine pining Malaysia along kapado Tourism Ambassador Universe International 2024 Season 6 along chepatedun pen Grand Winner Miss Universe chepalongdunsi longri lapen detpi aphan nongme abirta vanlo. Kumkum Chetri aphan karcho avarmon dobom ahut pini Diphu Chephong Sajir amekar atum Kumkum api apo ahem Lorlangso along humri damsi Miss Universe Kumkum Chetri aphan mir apeng poho pen archo damsi kevangji arni kemesenji aphan hirjume pajirdam. Non Jorhat JB College along degree angdeng kacharlibom Kumkum aphan karcho dam ahut Robinson Teron, Hemchandra Teron, Romesh Terang lapen ari sangho atum chetongdun. Kumkum Chetri, Diphu, Karbi Anglong, আছামৰ পৰা। আজি ছাৰহঁতে আহি বহুত সুখী ফিল কৰাইছে, বহুত ভাল ফিল হৈছে আৰু কম্পিটিশ্যন কৰিও বহুত ভাল লাগিছে, যিহেতু ইণ্টাৰনেশ্যনেল গৈ এটা ইণ্টাৰনেশ্যনেল পেজেণ্ট জিকি অহা পাছত ছাৰহঁতে আহি এটা ফেলিচিটেট দিছে, বহুত